Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan tertata rapi ya. Lihat teman-teman, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang mana dulu? Dari yang ini ya. Lihat teman-teman, di sini ada kereta api. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil polisi. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada kapal laut. Keren. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada kereta Thomas X. Atau kereta api monster ya. Wow, lihat, keren. Kita masukkan juga. Yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Lanjut yang ini teman. Di sini ada mobil truk monster. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pick up. Alright, kita lihat di sini. Lagi-lagi aman sepertinya coy. Tidak akan Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil Pertamina warna biru. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil traktor. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil minibus. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk towing. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk sampah. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk towing panjang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pengangkut sampah.
Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus Tayo. Don't think so. Right there. What are you? Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil es krim. Keren. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada helikopter. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil balap F1. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini juga ya. Lihat teman-temanku, di sini ada mobil truk molen besar. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap. Mantap. Taruh sini juga ya. Wow, lihat di sini ada ekskavator. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus tingkat. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada robokan poli. Heli! Heli! Huh? Jin! Heli's signal showed back up. It's not very strong, but I know it's him. I'm sending the location. Keren. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil truk towing. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada tank baja. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil ambulans. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk monster. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada kereta cepat. Keren. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil truk molen besar. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus telolet.
Taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut sampah. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada ekskavator. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi ambulans. Keren. Taruh sini ya teman. Wow, lihat di sini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pick up. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil McQueen teman. You wanna dance? Let's dance. Crazy? Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus Tayo. Goodness. Oh, that was scary. Ronnie, over there. Keren. Taruh sini. Widih, lihat teman-temanku, di sini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada robokar poli. You guys go get the kids out. Defense shield, go. Right. It's on. Keren. Taruh sini. Widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil polisi. Mantap. Kumpulkan di sini ya. Wow, lihat di sini ada mobil truk derek. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini juga ya. Wow, lihat di sini ada mobil truk molen panjang. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil Slender. Keren. Taruh sini. Yang ini ada wheel loader. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil Jeep Hummer. Keren. Taruh sini. Wow, lihat teman-temanku, di sini ada mobil truk kontainer panjang. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bajai.
Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil pengangkut roket. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada bulldozer. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada helikopter militer. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pembersih jalan. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada motor balap. Right, he's going to try and take Giannone down the straight. A slide from Marquez. Now it's going to be who has the run down to life. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada bulldozer. Keren. Taruh sini ya. Yang terakhir ada speedboat. Mantap. Taruh sini juga. Lihat teman-teman, semuanya sudah terkumpul ya. Kita lanjut besok lagi teman. Dadah.